Meie saate külaliseks täna on üks väga ihaldusväärne mees naiste hulgas. Hakkab peale, ta peab kogu kihima minema alustuseks. ja see mees on täis üllatusi. Ja viimati ma nägin sind paar päeva tagasi Kinder Surprise reklaamis. Võib see vastata tõele? Ei. Aga oled sa näinud seda reklaami ise, mis Facebookis liigub? Jaa, ei seda. Jaa, see on absoluutselt. Jaa, see vastab muidugi tõele. Kas sa ise tegid selle? Ei, ma ei tee ise enda üks asja. No ma ei tea, aga mis sa arvad, Kaur, mis seal sees võiks olla, kui sina oleksid Kinder Surprise? Ma ei tea, kokaiin. Taugu siis hakkab Sinna kuradi, see on muuses ju konteiner, mida kasutatakse väga tihti. Mina ei ole selle ala spetsialist. Ärme hakka sellest alast rääkima. Ma olen lihtne tarbija. Kuule, oota kokaiinist, vaata. Ma tahtsin sulle kunagi seda raamatut saata, aga sa ei annud mulle oma aadressi, nii ma saan selle sulle isiklikult kätte anda. See on siis kirjutatud sinu mingi endise armukese poolt väidetavalt. Minu endise ja siin on selline koht on sees, mis on muutnud siin väga paljude naiste silmis üliatraktiivseks. No, wow. Siin on koht siis niimoodi, kus tüüp, kelle nimi on Karl, kes näeb välja väga sinu sarnane. Nii. Ja Karl lõi põhimõtteliselt oma peenise lauale. Ja naised olid kõik šokis, et mis saama hiigel suure peenise lõi lauale. Kaur. Ja siis võttis peenikest valget puru, puistas peenisele selle peale ja jätas naised. Nüüd hakkame kaks shotti tegema. Kas see vastab tõele? Kas sa oled niimoodi peenised naistele kokaiini pakkunud? Ausalt käsi südamele? Jah. Ei mäleta. Okei. Tulles nüüd kogu sellise vahu ja toreduse juurest ikkagi selle juurde, mis meil siin laua peal on. Oh. Ja meil on laua peal manifest. Ja yes. See manifest on uue erakonna asutamise põhitõed. Uh-huh. Sa oled asutamas praegu erakonda nimega Kurjategijate Eesti erakond. Ja. See tähendab siis seda, et sinna saavad kuuluda ainult kurjategijad või? Ei, sinna saavad kuuluda põhimõtteliselt nagu kõik inimesed, sellepärast, et meil vist on selline asi, et karistusregistris on juba meil lähes 500 000 inimest ja kõige edukamad kurjategijad on need, kes ei ole lihtsalt vahele jäänud. Et neid, ma arvan, on üle jäänud. Teine 500 000 inimest. Sa oled siis võtnud sellise segmendi, mis Võitjad. On põhimõtteliselt nagu kõige suurem, laiem valjaskond. Et see on see, mis meid tegelikult ühendab, et me oleme kõik kurjategijad. Ei mingid rahvused, ei seksuaalsed sättumused, ei poliitilised vaateid, vaid tegelikult ühendab meid see, et me sooritame kuritegusid kõik. Jah. Erineval, vähemal. Kui palju sa ise oled kunagi kuritegusid sooritanud? Ma proovin nagu rääkida neist asjadest, mis on aegunud. Aga ma saan aru, et meil ju istub siin seltskonnast üks rahvusvaheline kurjategija, eks ole? Niimoodi, et kas sa kohe praegu ühined või umbes poole minuti pärast? Mida teha, et rahvusvaheliselt tunnustatud kurjategijana, kuidas saaksin esitada avalduse, mida ma tegema pean? Kas see erakonnast saab üldse asja või see mandub sama kiiresti nagu rohelised või reformierakonnast? See sõltub inimestest, et ma panin nihilist.fm selle üles, et need inimesed, kes tahavad seda erakonda, saavad kanda ühiskassa, siis saab Tšaki nagu ajutsele peremehele nagu raha. Kas mulle. Kassis saab kanda? Ja põhimõtteliselt saab, aga ma ei viitsi väga nussida selle cashiga praegu, et teeks nagu ülekand. Cool, jah. Ma ju viitsin. Meie tuleme. Ma viitsin. Ma olen nii vaene inimene, ma võtan iga 500 eurose vastu. Et kuhu me jäimegi? Kallid erakonna kaaslased. Ühesõnaga, seal on üleval nagu üleskutsed, kes tahavad MTÜ-d, kannavad raha ja siis kui on 50 inimest koos, ma teen MTÜ, kui on 500, teen erakonna. Ma ütlen selle Kaur, sa oled võimekas mees. Noh, või jamada selle kuradi asjaga, et võtta, kas sa ei võiks lihtsalt kuulutada terve karistusregistri erakonna liikmeteks? Ja oleks asi tehtud? Oma ette väike kuritegu juba. Mulle ikka meeldib see, kui inimesed ise tahavad. Et see teine tee oleks selline meie põhilise eeskuju tee. Elada ise ja lase ka teistel elada on teie põhiline eesmärk. Jah. Okay. Ma arvan, et eriti hea punkt siin selles manifestis on see, et inimestele jagatakse
relvad kätte. Et ma tean, et Eesti inimesed ihaldavad relva. Ja, ma usun nagu sellesse, et inimestel on relvad ja et see peame arvestama teineteisega seda ja me peame nagu tekitab vastutuse oleme, oleme selleks valmis, et see, kus sa nagu kaagutad, see järgmine, et sa pead seda tegema. Kas te välispoliitika peale olete mõelnud? Või et kuidas nagu välissuhtlus hakkab peale, kui näiteks saab kurjategijate Eesti erakond võimule, kas me siis kapseldume sellesse väik, tõmbame kupli peale ja elame seda väikest ühiskonda nagu selles Vastupidi, et kui sa vaatad, et see töö pealkiri on praegu kurjategijate Eesti erakond, et noh, kurjategijad on igal pool, et kõikide grupeeringutega loome väga südamlikud suhted. Eesti inimene tunneb, et igal pool teda grupeeringud kaitsevad. Alati oleme riiklikul tasemel valmis tegema kahtlasi diili ja kõikide välisriikidega, sellepärast, et Eesti inimestel on elu üks ja raha võiks alati rohkem olla. Õige. Õige ja ma mõnes mõttes... Mina tunnen väga turvalist. Ja Harley Davidsonid on poole innaga, ma arvan, võiksid olla. Ja persest tsiklid ei ole mõtet. Aga hästi oluline punkt on see, mida me ka mõtleme nagu elukaare ja pensionäride poliitika kõik ravimid pensionäridele tasuta. Aga seal hulgas ka need ravimid, mis nad õnnelikuks teevad. Kas ma tohin küsida, mis hetkest pension nagu, mis vanusest hakkab, sest et vaatakse tundub, näo, et... Vaatakse näo järgi. ja et see, kes tahab pensioni minna, mingu. Täpselt ja nooruslikud inimesed, palun, tegelegi oma asjadega, proovige vangis ära. Teile siis, ma kordan veel üle, et ravimid saavad tasuta olema. Ja. Ravimid saavad tasuta olema, on ju nii? Ja, ravimid tasuta. Palju sul veel puud on neid, Jorse? Keda ma täna hommikul vaatasin, 50 oli neid vaja, täna hommikul oli, möödunud nädal panime selle üles, tänaseks oli 25 inimest. Raha kandnud. Tee veel 3.28, nii et 22 inimest on puudu. Kuulge ja sõbrad seal kodudes, lõpetame nüüd selle reklaamsaate ja lähme päris saate juurde ja selle aja jooksul, mis kestab suure tõenäosega umbes 6 minutit, saate te ära käia kuritegelikus pangas ja kanda Kaur Kenderi arvele mõnikend rütsi. Nihilist.fm Vaadata, vabandust, et ma kuule, äkki sa tahad kaubamärgi uuesti öelda või midagi? Ah, küll nad leiavad. Paneme tiitri! Nihilist.fm Nüüd aga vaatame riigivastast kuritegu või tulevast riigivastast kuritegusest, et ebaseaduslik piiririkkumine seda saab olema. Ja mina limpsin tuplat.